Karanlıkta yaşayan bu tuhaf canlıya dikkatlice bak. Onun adı yıldız burunlu köstebek. Burnunun ucunda, yıldızı andıran tam 22 dokunaç var. Bu dokunaçlar gözlerden bile daha hassas. Çünkü bu hayvan karanlıkta burnuyla görüyor. Bilim insanlarına göre avını tanıyıp yemesi, saniyenin onda birinden bile kısa sürüyor. Yani göz açıp kapamadan. Ama işin en ürkütücü kısmı bu değil. Yıldız burunlu köstebek sadece toprağın altında yaşamaz. Soğuk sulara girer, yüzer. Ve suyun içinde bile avının yerini bulabilir. Doğa böyle bir canlıyı neden yarattı? Belki de hala bilmediğimiz sırlar vardır.